Тӳлевсӗр зона проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа пӗр уйӑх ҫитрӗ. Паян ҫак тапхӑрти ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ. Аса илтеретӗп, хӑш-пӗр сотовӑй компани патшалӑх органӗсен сайтне тӳлевсӗр кӗме май туса парать. МТС тата Билайн компанисем хальлӗхе ку майпа усӑ куракан сахалрах теҫҫӗ. Реклама сахаллипе сӑлтавлаҫҫӗ. Мегафонпа усӑ куракансем вара Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те Капру сайта тӳлевсӗр кӗрееҫҫӗ. Унсӑр пуҫне компани ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртет. Хальлӗхе Шупашкарти пӗрремӗш маршрутпа ҫӳрекен виҫӗ троллейбусра Wi-Fi пулӗ. Ҫитес ҫул Кап Пӑнчӑру портал та улшӑнӗ, кирлӗ информацие тупма ҫӑмӑлланӗ. Япӑх куракансем валли сайт меллӗрех пулӗ.